ngeni fansoun sipwe pwan tingor masoso ach sipwe ngeni ach ewe parish money box, won ar itenap Mwichefenin Pwapwa. Mwichefenin Pwapwa, money box. Iwe, kapong, Weiti, weiti, weiti. kinisou me ai mwareiti Samach ei Kot ren niffangach lon ei ran ikenai. Niffangach an ei ngasangasen manau, pwan an otufichikich non popun ach chufengen ikenai, iei popun sia tufichin mommot fengen. Kinisou ngeni Samach Kot. Ai ennetin fairo ai sufon fiti mennin won Samach achengicheng Pisop, Samach Pater Rampot, Samach kei tiken meinisin, Samach katekista, Samach kewe promoters meinisin, tori nouch kewe souemwen non ach mwichipin, non ach kewe sectors non ach mwichipin Katolik. Tori ami achengicheng inach, samach auchean, nouch serafo meinisin, nouch semirit, ai kapongen ei ran ngenikich ikenai. Happy 45th anniversary ngenikemi meinisin. Pwan amo kinamwen ach ewe chon nemenem epwe pwan nonnom me fonuach meinisin. Kinisou. Fan nouch ei itenapen ach ei ranin diocese, non ai ua fokkun seni, a fokkun anonnon ai ua amwarar ren ei kokkon anukunukun wisach non ach kewe famini ngeni ach mwichipin, pwan ach kewe muu ika chon ei parish. Iwe, me mwen ai upwe tonong non aninisin nouch ewe itenap a wewe ngeni ach Parish Holy Cross, upwe akkom tingor ngeni ai we parish repwe anneani ngenikich masouen ei taropwe ami sunato nefinach non ach ei ran mi auchea ikenai. Kinisou chapur. Nouch kukkun itenap ika itekis non ach Parish Holy Cross a apasa mwichipinin pwapwa. Mwichipinin pwapwa. Non ei fonufan, sia sinei pun iei nenien chommong sokkopaten pwapwa. Pwapwan pisekisek, pwapwan itefouno, pwan ekkewe sokkopaten pwapwa mi tongeni enipengawano manauach. Ei pwapwa, upwe tongeni ita ngeni pwapwa chok nukun inis. Popun, pun ei pwapwa sia kuna me won ei fonufan, nupwen sipwe mano, epwe pwan och. Upwe sefaniti nouch we itenap, Mwichipinin Pwapwa. Ru kinikinin pwapwa nouch ei pukefel a aiti ngenikich. Ua aucheani pun nupwen ewe wato nefinach epwe fis pwe aninisin nouch ei itenap me rei non ei fansoun. Non nouch Evangelion Lukas mi pin ika non puken Luk, a aiti ngenikich usun porausen ewe ekkuno ika ewe wis Samach Kot a ewisa ngeni inach we Maria mi pin. Sia sinei ika weweiti masouen ewe ekkuno usun nouch pukefel a aiti ngenikich ika affata ngenikich pun inach Maria mi pin epwe i ewe chon oupwati ewe saram minne kich aramas meinisin sipwe tongeni kuna ngaseno. Oruen aninisin nouch ei itenap me non nouch ei pukefel. Ewe kokkon wis me ren ach we Chon Amanau Jises ngeni noun we chon kaeo Petrus. Nouch ei pukefel a pwan affata ngenikich pun me mwen Petrus epwe angei ewe wisen chon kuno ika chon sopweno ne afanafana ewe kapas allimen Kot, i mi amam ach we Samon fan unungat. Non ach sia pwan ekis weweiti popun an Petrus a wiseni ewe wisen chon tutumunu an Jises we mwichipin. Pun i emon souemwen mi pochokun, mi anukunuk, i chon mwenoni chiechian chon afanafana ewe kapas allim. Ikkei, ekkei ru kinikinin pwapwa nouch pukefel a aiti ngenikich itenapan pwapwa mi anneasochis, pwapwa mi pin. Non ei kinikinin fansoun, upwe pwan aucheani ne pwan achemato nefinach ewe nukunuk me ren samach we, ach chok papa pin Francis eu a tou senikich. Ewe anukunuk ngeni noun souemwenin non ach mwichipin Katolik non ewe 2013. Eu fosun ekis tirowomi, e apasa, "Be a shepherd, smell like the sheep." Ai pwe awewe ekis, pwan tiro sefan womi, Era, sipwe chon masen sip, nge sipwe pwan pwon ngeni ekkewe sip. Upwene sapw ngenikich non ei fansoun, kich souneng meinisin me wis, tirow, Samach achengicheng pisop, Samach patere. Ei kapas eis a tonong non ekieki, ua angei seni an Samach me papa pinei anukunuk. Ei kapas eis. Ei kapas eis e apasa, ifa usun kich chochon an Kristus ei mwichipin sipwe pwopwoneni pwopwonen sip, pun epwe tongeni annetata ika affata pun kich chochon ei mwich mi pin. Iwe upwe tingor ngeni ai we Parish Holy Cross epwe pwan anisikich ren ponuan. Ei pwapwa, nouch ei pukefel a kapas ngenikich usun esap eu sokkun pwapwa mi chok much me won ei fonufan. Nge ei pwapwa a nongonong won ach anneasochis Kot, ach anneasochis wisach kewe ngeni Jises non inach mwichipin. A pwan nongonong won anonnonun ewe nuku, ach ewe achifoua non Kristus Jises. I ach epinukunuk non ei sai sia sasai, ika sia eita ngeni sasai, mwichipinin sasai non epinukunuk. Ena pwapwa sipwe angei ika chon achocho ngeni me anneasochis me apwonueta me chon manaueni ei kapas allimen Kot. Iwe feiochun sia sinei pun ena a nonnom ren Samach ei Kot. Ai ennetin sefan won Samach achengicheng pisop, womi meinisin. Samach Kot epwe pwisin efeiochu an kapas. Kinisou chapur. iwe ewe prize tingor, ewe chon ngeni Matthew, ina asai wo, na wisen. Ach committee ra turutu. Kinisou chapur. Ewe, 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 ina sokkun mi kewe ne pit, repwe pwan pit achikan. Mi mumuta tutu. Ika oupwe chok otupu ocheni puku ese pwan ngaw. Ewe Amen.